Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен тӗп хулара тӳлевлӗ парковкӑсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Анчах та раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен водительсене хӑнӑхмалли тапхӑр туса панӑ. Ҫӗнӗ майсемпе усӑ курма вӗрентнӗ. Инҫе ҫула кӗскетсе тимӗр урхамахпа тухнисен халӗ ҫакна пӗлмелле хӑнӑху тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара автомашинӑна лартса хӑварнӑшӑн тӳлеме кӑмӑллӑ маррисене штраф парӗҫ. Вӑл 1000 тенкӗрен пуҫланать. Чукун ҫул вокзалӗ умӗнче 100 вырӑнлӑ тӳлевлӗ парковка ӗҫлет. Унччен кунта сывлама ҫук туллиех техника ларнӑ пулсан, халӗ пӗр-икӗ машина ҫеҫ курма пулать. Хуралҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах автомашина пуйӑс килнӗ чух е кайнӑ чух пухӑнать. Ку вара инҫе ҫула пуҫтарӑннӑ тӑвана васкамасӑр, чышӑнмасӑр лӑпкӑ ӑсатма май парать теҫҫӗ водительсем. Парковкӑра автомашинӑна 30 минутлӑха хӑварма тӳлевсӗр, сехете 30 тенкӗ. Йывӑр тиевлӗ техникӑсемпе автобуссемшӗн 60 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӳлевлӗ вырӑнсем ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатӗҫ, тӗп хулари чи пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ҫӑмӑллӑн кӗртсе тухма май парӗҫ. Обществӑллӑ ҫуртсем умӗнче, тӗслӗхрен, чукун ҫул умӗнче, почта, МФЦ, администраци умӗнче ҫавӑнта килекен халӑха валли пушӑ автопарковка пулмалла тесе шутлатпӑр. Хула вӑта пайӗнче ӗҫлекенсене обществӑллӑ транспортпа ӗҫе ҫӳреме сӗнетпӗр. Автомашинӑна тӳлевлӗ парковкӑна лартса хӑварнӑшӑн вырӑнтах банк карттипе паркомат урлӑ тӳлеме пулать. Раштав уйӑхӗнчен вара парковки ЧЭП Пӑнчӑру сайт урлӑ е кӗсье телефонӗ ҫине ятарлӑ хушӑм уҫласа илсе укҫа куҫарма пулӗ. Вунпиллӗкмӗшӗнчен СМС урлӑ тӳлемелле тӑвасшӑн, каярах вара транспорт карттине те ӗҫе кӗртсе ӑна тата та анлӑрах усӑ курма пуҫласшӑн. Ку тӳлемелли майсене самай ҫӑмӑллатать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Шоклев.